D'accord. Avec une version proto Yamaha, puisque je rappelle ce sont Bon, et bien, on réparer sa machine, en tout cas. Oui, confirmation, c'est bien la chaîne du côté de... Ça avec une option. Hop ça. Et qui s'est fait surprendre. Ça va être compliqué, il reste couché sous la moto. Avec une cabriolet à la carte. On passe 39 km/h, il n'a que le deuxième. Allez chercher ça.
Marco, qui là aussi réussit à gagner dans le qui nous fait un solo manche littéralement. On va voir retirer le temps avec ça. Pour la dernière manche, je vous présente. Bien basé. bien de Peltiero qui est parti très fort. Tranquillement, comme à son habitude, dans un style toujours trial, vous voyez, avec beaucoup d'expérience, beaucoup d'équilibre également pour franchir les différents obstacles. Pas forcément une grande vitesse, mais en tout cas très efficace pour aller chercher les derniers mètres. Stabilité au bon endroit pour l'ensemble de nos attrapeurs. Le dossard numéro 93, oh, la chute. La machine qui s'est mise complètement au travers. Avec la machine.
Avec la machine donc, qui a fait un recul. C'est parti pour notre épisode. Incroyable.